Akpe, akpe, akpe. Jesus. Nda akpe ne Mawu ɖo Emmanuel viwo keŋ ba gbeta. Ye ŋkpɔtɔ da akpe ɖo amenuveve ya ke gba su mía si zi ɖeka kea ŋkpɔtɔ da akpe ɖe ta. Le míatɔ bubutɔ xɔse na be ŋusẽa te eye le be ŋkɔ mea ŋdo woe zɔn ne ame sia ame va anyigba yaya dzi. Le wetri negɔ ya mea maka ɖe dzi nɔ be afi ke wòm le wò afi la ŋe nu le wɔn. Agbo ke gbe be ŋdza hu na wo wa nene ba gbɔ ne hu nɔ le wetri ya me. Ɖagbe ba gbɔ ne hu nɔ. Nyɔna ba gbɔ ne hu nɔ. Dziƒodɔlawo wone kplɔ le afi ɖe kpe ko le toa. Ega ba gbɔ ne hu. Ne woyi asia me agbɔ ku ɖo ɖase. Ne woyi dɔa me agbɔ ku ɖase ɖiɖi. Promotion ko le nɔ te kpɔa musɔ nɔ le ŋdi ke ya. Amen. Promotion ko le nɔ te kpɔa musɔ nɔ le ŋdi ke ya. Amen. Esrɔ̃ ke be duwo le ƒu ye wòm te le kpɔe wa ŋdi ke ya musɔ le ke be srɔ̃a nɔ be aɖe. Amen. Ɖekpekpe ke nyi aƒo dziwo me be didi ke kɔ Mawu be ŋkɔ ŋutia ne su asiwo le gaƒoƒo ya me. Amen. Le Yeshua Amashia be ŋkɔ me. Amen. Le Yeshua Amashia be ŋkɔ me. Amen. Le Yeshua Amashia be ŋkɔ me. Amen. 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 Ola te ƒo asigbea. Yay! Power. Di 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 di. Munɔ te ɖo tɔe bubutɔ xɔse na be onction te. Ye ŋgba kpɔtɔ gblɔ nya ɖo ame ɖe be agbedzi le ŋdi ke ya. Mbe dziɖula ye wòle anyi. Amen. Afi ke wòle dzi wòle ɖo vɔe dzi le wɔma kpɔ le funu. Amen. Vɔa ɖagbetɔ ke la dzi wòɖo ɖagbedzia ne kpɔ ne ba dzo ɖagbe nɔ. Amen. Efiawo ne dzi wòkpɔ. Amen. Egawo ne dzi wòkpɔ. Amen. Yovonu ne dzi wòkpɔ. Amen. Adzanu ne dzi wòkpɔ. Amen. Wo ne dzi wòkpɔ ne asɔ ɖagbe va nɔ. Amen. Akɔe ɖagbe. Asi ɖagbe. Amen. Edɔ ɖagbe. Amen. Evi ɖagbe. Amen. Esrɔ̃ ɖagbe. Amen. Ye musɔ nɔ le ŋdi ke ya. Amen. Ŋgblɔe le tɔe be ŋusẽ te eye mu ka ɖe edzi be eva eme nenea. Amen. Le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Amen. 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 Vlu asiwo ɖo ɖe ata ɖo agbɔ. Vlu asiwo ɖo ɖe ata ɖo agbɔ. Le miniti ɖeka mea amiɔ ŋkuvi eye ɖekpekpe ke nyi didi le dzime na wa agblɔe nɛ. Toe ne be yeva ɖo. Vɔa be yemagba dzo le fie si gbe leke yevɔ. Amewo le biɔ se bena fi ke nye Mawu le megana nu nakpe mɔ nye Mawu ƒo nu loo. Dukɔwo le biɔ se bena afi kae nye Mawu le ao megana nu nakpe mɔ nye Mawu ƒo nu loo. Eƒo nu le nyagbe me nye Mawu ƒo nu le nyagbe me. Toe ne be gamea su Ƒo nu le ne be ŋutinya ba trɔ. Nye Mawu ƒo nu le nyagbe me. Eƒo nu loo, ƒo nu. Ƒo nu le nyagbe me. Dela Yesu dɔ me nye tsɔ. Ƒo nu le nyagbe me loo, ao. Eƒo nu loo, ƒo nu. Ƒo nu le nyagbe me. Dela Yesu dɔ me nye tsɔ. Ƒo nu le nyagbe me. Bebe ƒo nu loo, ƒo nu. Ƒo nu le nyagbe me. Dela Yesu dɔ me nye tsɔ. Va ƒo nu le miaƒe agbe me loo. Ƒo nu loo. Ƒo nu le nyagbe me. Dela Yesu dɔ me nye tsɔ. Ƒo nu le nyagbe me. Eve me le Kristo Yesu be ŋkɔ me. Amen. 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 Na ye ɖo fiazikpuiwo anyi. Emmanuel. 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 Woyra wò ame ɖe ke le anyigba ya dzi le ŋdi ke ya. Amen. Ne edzi le dzɔ be yekpɔtɔ le agbeagbeawo dome ye amenuveve asu ye si be ye le anyigba ya dzi ahuhu asi ma gbɔ ɖa. Huhui nyuie ɖe Elgi boy wo le huhui na. Huhui na to ne le dzome be ayi ko. To ne be akpe. Akpe ɖo Jesus. Enu kowo me be kplɔ ye toa. Akpe ɖoa wodzi yewo ŋkɔ yo. Ɖem lo, ɖem. Ɖem le Akpe. xaxa me. Be Ɖela Yesu malgré ɖem be nuawo le sẽŋua, Ɖem le xaxa ekpɔtɔ ve ya ye nu. Ɖem lo, ɖem. Kpɔtɔ nanɔ hu asia na sɔnɔ da akpe nɛ. Ɖem le xaxa me. Ɖela Yesu dɔme nyuie. Eve me nɔ le Kristo be ŋkɔ me. Ɖem le xaxa Eve me nɔ le Kristo be ŋkɔ me. Ŋdike ya zi ɖeka kea amenuveve asu mía si eye ne ŋkpɔtɔ be viwo le kea edzidzɔ nam sugbɔ. Bɔ nɔviwo na to ne be wogba le shoko ŋdike ya ŋutɔ. Ɖiɖi. Ŋda akpe ne Mawu ɖo ame sia ame be agbeta. Ŋkpɔtɔ le da akpe. Akpea mi ma nye la do be la vɔ. Ɖoa ne mi sɔ ne amenuveve ate su mía si ye mi sɔ ŋku sɔ so nuɖewo ko me be ɖe mi to lea mi la fɔn gbe sia gbe la nɔ da akpe nɛ. Amen. Ele wɔe egba kpɔtɔ le wɔe ke. Ele ve mía nu gbe sia gbe. Ele veve ɖe be míakpɔtɔ nɔ sɔ kafukafu ku akpedodo nɛ. Ŋdike ya gbɔe mi la yi Mawu nya dzia enya ɖeka ɖe le ke ŋdi la ɖo ŋku ne Emmanuel viwo. Ame nene ye ɖo ŋku Mawu nya ke mi gblɔ nyisɔ dimanche premier dimanche va yo. Premier dimanche de mois de mars ke mi wɔ va ya Mawu nya ke mi ma le fi ame nene ye ɖo ŋku edzi o. Ame ɖeka pɛa. Ame ɖeka le assemblée ame ɖo ŋku Mawu nya ke mi gblɔ nyisɔa dzia. Makpɔtɔ ɖo ŋkui na ame ɖe. Leke be Mawu nya mi sɔe le Miche 7 verset 5 me. Eye be le gblɔ be adzaye adzaye ne agbetɔ adzaye ne nɔviwo. Egbea mi ya wɔ dɔ sɔ ku ɖo prospérité divine ŋuti. Yayra ke so Mawu mea vovo ke so Mawu mea. Vɔa gbɔe míagblɔ prospérité be nya ŋdi ma ɖo ŋku leke be nya dzi ne Emmanuel vi ɖe. Wòkpɔ asi wònɔ anyi ɖo esi ya wòle hlɔ̃ be yebe ŋutinya ne trɔ wòle hlɔ̃ be ne nyɔ na ye. Vɔa ame ɖe le afi ɖe ele kpɔe be tɔ nyɔ ŋutɔ. Ke esɔgbe be yeagblẽ dowòme par tous les moyens. Système ɖe to na wo fifi ne wodi wo to mɔ ɖe kpekpe dzi ye womete he wo oa ye be woaplɔ be nuɖuɖu nɔ woado nu nume na wo na ɖu. Eye leke be nua ele gblẽ nu sugbɔ. Nye mía afi ke wogba va do goe wɔn ya so. Eye eke nyrã le ŋuti ya nyi be ne wowɔ ekua ne woɖu nua womle dza ɖui egbe ye nua la wɔ zi ɖeka o alo enu la ke zi ɖeka ko be la wɔ. Ela te nɔ ŋuti si gbe wetri ve alo wetri tɔn nene. Ke ŋgbɔ la va tɔ ebe dɔ wɔwɔ. Vɔ kaka gã mea c'est déjà trop tard. Emmanuel vi ɖe ne dza yi. Emmanuel vi ɖe ne nɔ ŋuzɔ. Nya afi ke wòle aɖu nu lea. Nya afi ke wòle anu si lea. Ɖoa ame gbogbotɔwo xɔna se be ahame ye kpo dona nu na ame. Ao. Esigba alo ko dza nua ŋutɔ tsɔ la te do nu eme no fa. Nya afi ke wòle anu si le. Anya afi ke wòle aɖu nu le. Wole wɔe gbogbo ɖe. Ke ŋkeke yawo mea wòle ase kpɔ la bo be amea emlɔ anyi eŋutɔ le sesẽ ɖe ve ya emlɔ anyi efɔ vɔ kpoa evɔ eku. Womenya nu ke wɔ. Ne ma nyi nene wa adɔme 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 ela yi nugodo atɔ ʋutrutru evɔ ɖɔkita lɔ aka do kpo. Mi kɔe lo mi kɔe lo mi kɔe lo aɖe ko la kɔe la va yi ɖi. Emmanuel vi ɖe ne kpɔtɔ nɔ ŋuzɔ. Sebe wole trɔ doe, wole di ye partout le mɔa ye. Vɔa makã ɖe dzi nɔ be ko kpɔtɔ le aba le atia, woabe ɖoɖo kekeŋ la tsi akpo. Woabe ɖoɖo kekeŋ la tsi akpo. Ɖekpekpe ke la dzi wo ɖo vɔe dzia, vɔea ne trɔ yi ne. Amen. Ɖekpekpe ke la sɔ la be yeasɔ be sa ne vodu ɖea, vodu wa ne trɔ kpaŋkɔe. Amen. Ɖekpekpe ke la sɔ na ze ɖea, azea ne trɔ kpaŋkɔe ŋutɔ. Amen. Azea ne kpaŋkɔe ba kpaŋkɔe ŋutɔ, esrɔ̃a ku viawo kekeŋ. Amen. Eɖe ke la be yeagblẽ dɔ wa, munɔ te ɖo ŋusẽa te. Ye ŋgblɔ be ŋutɔ tɔe la gblẽ. Eɖe ke la dzi nyɔe ne mía, nyɔe ne nye tɔ. Amen. Vɔ eɖe ke la dzi vɔe ne Emmanuel vi ɖea, be vɔea ne yi ne lo. Amen. Mi ŋbiɔ vɔe na ame ɖe kpo. Vɔ ne ame ɖe dzi mi ɖo vɔe dzia, ne trɔ yi ne ŋutɔ. Le Yeshua Mashiach be ŋkɔ me. Amen. Le Yeshua Amashiach be ŋkɔ me. Amen. Le Yeshua Amashiach be ŋkɔ me. Amen. Amen. Ŋdi ke ya mi ya ƒoƒo so prospérité ŋuti. Vovo le Mawu me. Ne mi le gblɔ prospérité be nya, mi le ƒoƒo so leke agbetɔ la vo, la vo le nekpekpe ke be le wɔa me. Leke o ma gba nɔ anyi anɔ bu tame anɔ fa konyi be nu ke hiã la sɔ réaliser be projet ya nene be nua yem le kpɔ. O ma nɔ anyi la bu tame be anɔ anyi abo be o ye be viwo aɖe ŋkɔ la ɖu egbo. Ao. Ne mi le gblɔ prospérité be nya, mi le gblɔ vovo ɖe ke so Mawu me ke wòm le dza kpɔ nene be vovoa ye adzika la gba so. Wòm le dza kpɔ nene be vovoa ye la biɔ ɖoko se be alo wetri be kuku la gbana epe be nuwu la gbana kplɔ be e ye ɖo la be tu gbe ɖo ya alo ne ye be tu wa ye be nyɔ na amewo la ao. Vovo ya be nya gblɔ mi le. Vovo ke so Mawu mea. Vovo ke so Mawu mea. Ebe nya gblɔ mi le. Vɔa nu ɖeka le ke gblẽna nu so mía Kristotɔwo ŋuti ke nana be leke be vovoa ŋute suna mía si o. Enyo be nye ko míanya secret spirituel. Enyo be nye ko míanya dɔmenu, míazãna dɔmenu leke be dze ɖoa, míazãnɛ proprement leke be dze ɖoa. Vɔa egba nyo sɔwu be nye ko míanya principe spirituel ke wola kpe ɖo mía ŋuti be míatrɔ booster leke be adɔmenu ke mi le zã be dɔ. Ŋdi ke ya le Biblia mea mi la sɔ 1 Samuel eye mi la ƒoƒo so chapitre 17 ŋuti. 1 Samuel 17. Mi ma te xlẽ kekeŋ o parce que sugbɔ. Vɔa ma résumer vi ɖe. Ame ɖe ne sɔ susu kplɔm do ne enya ke gblɔ gbe mi lea ba te se ba kpla nu ɖe le me. Biblia na mi nya be le gã me game efiɔ ɖe le woyɔ be Saül eye game be nyi fioa edukɔ ɖewo wofũ ahwa ɖo Israel be dukɔa ŋuti. Leke be dukɔ yɔnɔ be Philistins Ye leke be ameawoa wofũ ahwa tellement be Israel viwo tsã be yewom le dza lɔ̃ yewom dza ɖe mo. Woakpatɔ yi ahwa gbedzi. Biblia le to ne mi be Philistins le akpa ɖeka, Israel viwo tsã le akpa ɖeka. Ŋke dzoa ye nyi be Philistins woa dukɔ ko nya wowɔna ahwawo xo eye ahwawɔwɔ ma do wo. Le woa mea, woabe champion ɖeka le ke woa ŋutɔ woɖoe be ahwa ke wole dza wɔa, ŋui be yewo la wɔ ahwa dukɔ la kpaŋkɔ dukɔ yo. Vɔa dukɔ ɖe sia ɖe la choisi ame ɖeka ke wo ame evea wola s'affronter. Philistins la sɔ ame ɖeka, Israel viwo tsã la sɔ ame ɖeka. Eye ame ke la ɖu nɔvia dzi le ame ame evewo mea, amewoa be du eye la ɖu dukɔ vegɔa dzi. Eye dukɔ ke dzi wola ɖua, ela trɔ zu kluvi ne dukɔ ke ɖu dzia. Ke woyi ahwa dzia, Philistins woabe champion ke be to va. Israelviwo vɔ̃. Biblia be ne wokpɔea, edzo asu, etri. Et puis ame be nya ele wɔ ahwa so ebe vifɛ me. Leke be ŋusua ebe ŋkɔe nyi Goliat. Ke be to va eto ne Israelviwo be mi hoe ŋutɔ. Ne be ame ɖe le mia me kã ɖe edzi be la te ɖu dzinyea, mi dɔe ɖo ɖa ne nye kui miawɔ ahwa. Ame la ɖu dzi le mia me vea domea, ebe dukɔa ela lé dukɔ ɖetɔa ɖo kluvi me. Eye Biblia na mínya be pendant 40 jours, ŋkeke blane, chaque matin Goliath tona eye defiena Israelviwo be wone dɔn ame ɖo ɖa ne yewoawɔ ahwa. Vɔ gake me nene be ahwa le dzɔa le Israel be du mea, Israel be ŋsu kewo kekeŋ wosɔ gbe la te yi ahwa, woakpata yewo lɔ yi ahwa gbedzi ke wɔe be vifɛwo kpoe tsi axome. Le dua mea ŋsu ɖe le woyɔna be Isai eye evia ame nyi eye le esi. Evia amegãwo xo, ŋsuvi amegãwo xo tɔwoa, woakpata wole ahwa gbedzi eye evia ŋsuvi kpɔtɛa ke woyɔna be Davida eye ɖekakpui tsi tɔa gbɔ ye be le kplɔ etɔa be alẽwo. Ke enua le yi nenea, Isai va yɔ via David be ne va xɔ nuɖuɖu sɔ vɛ ne fofoawo le aʋagbedzi, ba kpɔ ɖa be leke wofɔ̃ ɖo me ne ba gbɔ va ba va na ya nya. Ame ɖe le kplɔ do ya. David xɔ nuɖuɖua eyi aʋagbedzi. Ke be yia, eva sɔ fofoawo sɔ kpɔ. Gake me tutu ebe kpɔ fofoawo be le biɔ se be papa be ma biɔ mi se be leke mi fɔ̃ ɖo me. Gã me tutu Goliath gba to. Gba va nɔ te. Gba le zu Israelviwo. Ye David le biɔ se be me ke nyi amewoa le zu Israel be Mawu ye mi bɔ nu kpɔ. Ye wosɔ nya me sɔ ɖe ne David be enu ke le dzɔa ye wa. Ne gake me Israelviwo wosi te wosɔ wobe aʋawɔnuwo ye wo se mettre en rang woɖo be yewoawɔ aʋa contre Philistins-woa, ne Goliath to va adzika sona ame sia ame, ame sia ame trɔ sina. Ke enua le edzi ne David biɔ nya eɖe eve woɖe eme nɛ. Ye eva kpɔ efiɔ Saül le biɔe se be ŋke na Israelviwo le vɔ̃ nene o. Saül to nɛ be amewoa ke le funua be esẽ ŋu yewo kpata. Vɔa David trɔ le ɖo eŋuti nɛ be ye ya ye la yi la va wɔ aʋa ku nene be Goliata. Saül to nɛ be vifɛ wònye. Amewoa le wɔ aʋa so ebe vifɛ me. Wokpɔ leke be tri, wokpɔ leke be le aya mea. Womedza te wɔ ne kpekpe ne o. David ɖo eŋuti nɛ be alẽ ye kplɔna le ye tɔ be agble me. Ne ele kplɔ alẽawoa, dzatawo vana be yewoalé ye tɔ be alẽwo. Dzata ke la va, ye nyana nene be dzata. Ne ye nye, ne gbe be madzo oa, ye ŋutɔ ye lé nɛ, ye miona hlo nɛ, ye wuna nene be dzata. Be leke ye te wuna dzata ɖoa, nene ke ye la kpã ŋkɔ Goliata wɔn. Kpoa Saül kpɔe dũu be enyo, yi na va. Saül fɔe be aʋawɔnuwo sɔ kpla ne David. Ke wodroe nɛ lekea, ŋute le ɖe afɔ ɖeka o. Ɖoa vifɛ be nyi, et puis aʋawɔnuwo kpẽ wui. Etrɔ ɖewo kɔ ɖe to ne Saül be ele se ma. Be ekpo ke sɔ kplɔna ne woa, ekpoe ye sɔ nyana dzata. Ekpoe sɔ wu dzata. Donc abe ekpo hã eye ke kpoe la sɔ asɔ va kpã ŋkɔ nene be Goliata hã. Eye nyɔnyɔwo tsã David dzo ku ɖe be kpoa. Ke be va aʋagbedzia dza kpã ŋkɔ Goliata. Fofoa wobi dzi be fi ke aso va be dza vɔ nene be ŋle fi o. Be yewo kpata yewo le fia yewo ɖo ŋusẽ wui. Ŋke dzi be ava le fie me. Enu ke dzɔ dzi nam le nya ŋutia ye nyi be David ɖo eŋuti na wo be amewo ame ke be nyi la zu Mawu be dukɔ. Ye wola bɔ nu kpɔ. Be eɖo ŋusẽ vɔa be Mawu ke ɖe to le dzãtɔ be asi mea, nene be Mawua eye le dza ɖe ye to le ebe alɔ me eye dza na be ye la wui. Ebe Mawu ke ɖe to le dzãta be asi mea, nene be Mawua eye ke le dza sɔ Goliata sɔ ɖe alɔ me nɛ. E nyawo nyawo tsã ke wotɔe dzia, ke Goliat kpɔ David ezui nyuie ɖe be oya masɔ aƒo ŋutilã mafli sɔ ne xeviwo la ɖu egbe. Ye David to nɛ bo be nenɔ te ba kpɔ ɖa. Ke be sɔ kpea, ke be vluia, mía kpata mínya leke be dzɔ ɖoa. Exɔ kpea ɖo ŋgo, edze anyi David trɔ ɖe ŋutɔ be epe sɔ so ta nɛ. Enu ke ŋdi be ame ɖe nese le nya ya mea, ye nyi ŋke dzɔ ye edu blibo le vɔ̃ na ame ɖeka. Vɔa ye David ke nyi vi fɛ̃a, ekpe akɔku nene be amea be ɖu edzi o. Enu ke wɔ Israeltɔ le gaƒoƒoa me le aʋagbewoa dzia, eye ke wɔna Kristotɔ gbogbotɔawo egbe. Mi fɔna mi dona gbe ɖa. Mi biɔna Mawu be Mawu neve mía nu. Mi biɔna Mawu be nehu ega be agbo ne mí. Mi biɔna Mawu be nena míabe asi gbã ba yi ŋkɔ. Vɔa au même moment, mi kpɔtɔ le vɔ̃ ne prospérité wɔn ke mi le biɔa. Au même moment ke mi le biɔ Mawu be ne ve mía nu ne mía yi ŋkɔa, mi kpɔtɔ le vɔ̃ be ne nene be ŋkɔ yi ava ɖe leke mi la wɔe ɖo me. Egbe enu ke le wu Kristotɔ gbogbo ɖewo ke na be ŋkɔ yia ŋute le va sigbe leke mi le dzi ɖo wa ye nyi vɔvɔ̃. Kristotɔ le vɔ̃ tellement be gake me opportunité zẽ ne be la saisir opportunité ela trɔ nɔ bu tame na biɔ ɖokui se be opportunité ŋutɔ nyi enu ya tutua. Kristotɔ le vɔ̃ tellement be ne gake me enu ke be biɔ Mawua enua dzi la zẽ ta eŋutɔ trɔ te yina ŋgbedome be yeadze be enu ya mu yetɔ yo be mate nyi yetɔ. Kristotɔ le vɔ̃ tellement be egbea ayaɖuɖu ase vevea etrɔ zu mode ke ne o Kristotɔ wòm le ɖu aya oa ke wa oyɔ mi Kristotɔ vɔvɔ̃. Vɔvɔ̃ na be Kristotɔ sɔ ayaɖuɖu sɔ règle. Vɔvɔ̃ na be Kristotɔ sɔ ayaɖuɖu vevesese aɖukliɖuɖu sɔ nu ɖo anyi etrɔ zu enu normal. Ke wɔe be ne wòwɔ ame ɖe ke nyi Kristotɔ wòbe yeakpɔ tsi vi ɖea, la be ao la amewoa eɖo nu ɖe me. O eɖo nu ɖe me. Wò ŋutɔ kpɔ sɔ ka ga ɖe mea kuku yibɔ koe le nɔ ta nɛ. Ato le axome abla kɔla dzẽ, abla kɔla yibɔ. Eɖo nu ɖe me la, nye mle toe na wa. Ayaɖuɖu na be Kristotɔ le gblɔ nya maɖinya so nɔvia ŋuti. Eye enu ke gba nyrã wu le nya me nyi be ayaɖuɖu lé Kristotɔ tellement be mu ŋutilã ɖeɖe kpo be le o lo, vɔ elé susu tsã nɛ. Ayaɖuɖu lé susu ne mía Kristotɔwo egbe ke wɔe be nenyi be ame ɖe to eye afi ɖe kpoe kpɔ nu ɖe ke nya kpɔ ye kpo nua dzroe be biɔe ta ne woyɔ ga nɛa ela be woe. Eŋua ya mu ye tɔ be nyɔ be gatɔwo tɔe. Leke wòla te kpɔ nu ɖe ke dzro ye. O la biɔ nene be nua ta. O la yɔ ga no vɔ kpoa, o la ke nu la gblɔ be gatɔwo tɔ yo. Efiɔ be o ŋutɔ ametia o le yɔ ɖoko be wɔamenɔ. Efiɔ be o ŋutɔ ametia o le ƒo fi ɖo ɖoko, o le to ne ɖoko be eya ye mu gatɔ, eya ye ŋdza te kpɔ tsi gbe ɖo. Alors que Mawu ko le subɔa, Mawu abe etɔe nyi sika ku klosalo. Mawu wa eyra amewo le Bible me. Mawu wa eyra Salomo. Ye be to nɛ be yayra ya ke le sɔ nea, ye magba nɔ ame ɖe kpekpe dzi kaka sɔ yi o. Ke Mawu dza ya Salomo ɖe, ɖe wodzi Salomo le tsitɔwo be axomea? Ao ɖe. David ke be nya mi gblɔ zã ɖe ya, mi xlẽ be ŋutinya le Bible me. David aɖe, ɖe etɔ anyi tsitɔ va yi, ye na ye tsã va nyi tsitɔ alo ye tsã va ɖu fioa? Ao ɖe. Egbea vɔvɔ̃ wɔe be míabe nunyɔname esɔna gbe la sɔ alɔ gbɔ ne mí leke, vɔ mía ŋutɔ mísɔnɛ dana gbe. Vɔvɔ̃ wɔe be wòle do gbe ɖa le biɔ Mawu be nena esrɔ̃ ya ɖe, nena esrɔ̃ ya ɖe. Vɔ gake me nene be srɔ̃ ke Mawu sɔnɔ be ya ɖe, eva nɔ te ɖo ŋkume na woa, wòla nɔ vɔ̃ be yemdza s'engager o. Parce que tamunyɔ wa ame ɖe ewɔ nu ɖe ku wò va yi. Wòle vɔ̃ be la gba se veve ke. Wòle vɔ̃ be wo be etsã la va trahi ye. Wòle vɔ̃ be wo be yemdza te supporter o. Ne womdza te supporter o, ŋgba biɔ Mawu be nena ye nyɔna mo. Ne wom sɔgbe la supporter veve sese wa, ŋgba biɔ Mawu be nena ye srɔ̃ ya ɖe o. O ma te nɔ s'engager ɖo relation yeye ɖe me ke o la kpɔtɔ nɔ accrocher ne relation ke mo to le o. Ye o la espérer be relation yeye ya ba marcher ne ya, mu le possible o. O ma te nɔ tɔ azɔli yeye ɖe dzi ye o la kpɔtɔ nɔ azɔli xoxotoa me. Anɔ biɔ ɖoko se be eke dzɔ va ya ɖe magba dzɔ ke, eke dzɔ va ya magba dzɔ kea, ye o la espérer be enu yeye ya ke dzi edza toa ba zɔn ne yo. Mu le possible o. Job eke nu gblɔe be enu ke ye le vɔ̃ na nene be nua ye va dzɔ ɖo ye dzi. Enu ɖeka le ke womfiɔna mía Kristotɔwo souvent oa, eye le nyi míabe susu be ŋusẽ, míabe pensée be ŋusẽ. Eya womsɔe fiɔ mí o. Oubliant be míabe pensée-a eye le déterminer enu ke mí le dzia, eye le déterminer enu ke le mía sia. Ne Emmanuel vi ɖe kpekpe ke le fia, mka ɖe dzi be gbogbotɔwo yi sukulu eye munya be Emmanuel viawo mɔwo nyana. Ne ame ɖe la ɖo ŋkua, game mí le sukulu gbã dzia, ne gake me gbekegbe wòva wòŋkpla leçon ke ŋgbɔe vɔ ye teacher dza wɔ interrogation surprise a, ne le yɔ amewoa, prière ɖeka ke wòla nɔ wɔ le mewɔ enyi be teacher ŋgba yɔ yo. Mo ɖa dza. Teacher ŋgba yɔ yo. Teacher ŋgba yɔ yo. Ye wòla trɔ nɔ kpɔ afi bu, gake wòle kpɔ afi bu, teacher le fie, wòle kpɔ fie, wòle do gbe ɖa be teacher ŋgba yɔ yo, teacher ŋgba yɔ yo. Vɔa enu ke wonya le gaƒoƒoa me oa, plus wòle zi edzi le susuwo me ku dziwo me be teacher ŋgba yɔ ye oa, plus wòle yɔ teacher be susu ɖo ɖa gbɔ. Eye dans 90% des cas, ewò tutu teacher le dza yɔ la biɔ nya. Wòle abo be gbedoɖa ke wòa be marché o. Gbedoɖa ko wòa marché. Oya nke ŋutia, gake me wòle hlɔ̃ ku adã be teacher ŋgba yɔ ye oa, intention o, susu o, edzi o kpata woku ɖo teacher ŋuti. Wòle envoyer énergie ne teacher le to nɛ be ye le sie be ne trɔ kpɔ ye gbɔ. Wòle énergie ke wòle émettre wòle da ɖo ɖa tsitsi abe yele si be ne trɔ kpɔ ye gbɔ. Ke la wɔe be ne ge eɖewo dzɔna ŋutɔ tsã wòla kpɔ tsitsi la zɔn la be yedza yɔ ame ɖe vɔ kpɔ ekpo be la trɔ ha ɖeka kpɔ la sɔ asi sɔtɔ. Ɛn prière wa sẽ ŋu ŋutɔ. Prière wa esẽ ŋu. Enua gɔme ye wom ɖe ne mi kristotɔwo ke wɔe be míabe gbedoɖawoa mi kpɔna ebe ɖo ŋuti kaba wɔa ye wɔn. Nke dzɔna souvent nyi be gake me mi le do gbe ɖa be Mawu ne wɔ nu ɖe ne mía míabe susu kpata mía ametia ŋutɔ keke ŋua mi nɔna concentré ɖo enu ke mi le biɔ abe contraire dzi. Gake me mi le biɔ be Mawu ne ve mía nu ne míakpɔ tsia míabe susu mía ametia keke ŋua mi nɔna concentré ɖo enu ɖi aya ke mi le ɖua dzi. Mu yɔe be enu ɖi aya parce que mui aya be nyi normalement. Numetoto simple be nyi. Au lieu que mi la nɔ concentré ɖo enu ke mi le biɔ dzi. Nyɔna ke mi le biɔa au lieu que mi la sɔ míabe susu kekeŋ sɔ kplɔ nene be nyɔna doa. Ne mi yi klo dzia mi gblɔna be Mawu ve nu nye, ve nu nye, asia ne ɖi nam, ve nu nye, anyigba ya ma ple, ve nu nye, ehu ya ma ple, ve nu nye maɖo promotion ya. Evɔ ke mi si te vɔ kpoa, à peine 30 minutes de prière, 24 heures, 23h30 kpɔtɛa ke kpɔtɔa, míabe susu kpata nɔna concentré ɖo enu ke le dzɔ ɖo mía dzi egbea dzi. Au lieu que mi la sɔ susu sɔ kplɔ enu ke mi biɔ Mawu do atrɔ nɔ doe ŋusẽ to míabe susu ɖeɖe mea. Mi tana tie wɔn énergie ke viɖe ke kpɔtɔ le lãme ne mía, mi concentré ne ɖo gbegblẽ ke le dzɔ ɖo mía dzia, eɖeɖe dzi kpo mi concentré ne ɖo. Ŋdi ke ya, mana Emmanuel viɖe ba se be prospérité divine yayra vovo ke so Mawu mea, esu kristotɔ ɖe sia ɖe si. Voa, enu ke la kpe ɖo nye kuwo ŋuti ye be la do ŋutilã le míabe agbe mea, ye be mía changer míabe susuwo. Mía changer míabe mindset a, mía changer míabe pensée-wo. Leke wòla te nɔ yɔ amewo be gatɔ ke wòla nɔ xlẽ ɖoko ɖo wɔamenɔtɔwo dome ɖo. Leke oku xlɔ̃ alo oku ame ɖe mi la nɔ anyi ye amea la invité wo be va yewoa yi restaurant. Wòla trɔ nɔ to na amea be afi ke wòdze akplɔ mi mɔ mu xɔ tsi ŋutɔa. Wòle kpɔ wɔamenɔ nyi be pensée a, wɔamenɔ nyi be mentalité a. Wòkpɔ afi ke be le gblẽ nu so mía ŋuti lea. Ga ame ke wodza présenter no, aƒo kpe ɖe ŋutɔ ko la présenter no ke la kpe ɖe ŋuti wa. Wòla trɔ nɔ biɔ ɖoko se be amewoa ye la te gogo amewoa, ye la te ne asia, ye la ŋke wɔ ye ame kpɔtɔ la yi ke wɔ ma te yi o. Ŋke wɔ ye wòla nɔ créer limite ne ɖoko. Ŋke wɔ ye wòla do gbe ɖa la be yeabiɔ ga Mawu, wòla biɔe be nena ye 1 million. Alors que Mawu nɔ possibilité be ate biɔe 1 million de milliards. Ŋke ŋuti ye mi le xe mɔ ne mía ɖokuiwo. Ele veve ɖe be míawɔ dɔ so leke be nua ŋuti. Míawɔ dɔ so míabe susuwo ŋuti. Restaurant ke me amewo le yi. Restaurant ke me wole yi ye wole kpɔ ɖoko be mate yi oa. Wotsɔ la te yi restaurant. Wotsɔ la te ɖu nu le fún. Wotsɔ la te yi 2 février be 17e étage a anɔ anyi abe miɔ plat va na ma ɖu. Ŋke wɔ ye wòla nɔ yɔ ɖoko be wɔamenɔtɔ. Alors que Mawu ko le subɔa eye nana tsikpɔkpɔ ame. Ŋke gbɔ be la so be mi la conditionner mía ɖokuiwo ɖo wɔamenɔnyinyi be mentalité dzi o. Gamea su be kristotɔwo wone trɔ susu. Gamea su be en tant que kristotɔa mía changer míabe mentalité. Enu ke dzɔ. Le ahwagbe dzi ye David te ɖu Goliath dzia, enukui ɖeka kpoe lo. Enu ɖeka pɛ eye dzɔ. Enyi ŋkɔ, enyi ebe xɔse. Xɔse ke David ɖoa, ebe xɔsea eye ɖe. Sigbe le leke Yesu toe ne dɔla wɔn gã me be aƒo xɔse ɖe oa, David be xɔse ye ɖe. Mu ye gɔme nyi be Israel viwo ko le aʋagbedzi gã mea, womeɖo xɔse o. Ao. Woɖo xɔse, woatsɔ woabe xɔse sẽŋu. Vɔa xɔse ke woɖoa ye nyi be yewo medzate kpe Goliath dzi o, yewo medzate ɖu Goliath dzi o. Be ne yewo dometɔ ɖe kpe yia, Goliath la wu yewo. Enyi woabe xɔse ke woɖoa. David be xɔse ke be ɖoa, ye nyi be Mawu ke ɖoe ke ɖee to le dzatawo be asi mea, ela kpɔtɔ ɖee to le Goliath be asi me. Mawu ke le ye ŋuti sɔ gbe ɖe gbea, Mawu ŋua ma ɖe mɔ be yeayi wɔ ebe dɔ, yeaʋli ta ne ebe nyikɔ, ye wola kpɔtɔ ɖu ye dzi o. Ebe xɔse ŋua ɖeka ye kpoe ɖe. Mía Kristotɔwo egbea, ne mibiɔ se fi dze be ame nene ɖo xɔse le fie ma, ŋka nyi be ame sia la kɔ asi yi dzi. Ame nene si xɔse le le fi o. Ame nene si xɔse le o. Wòle fi alo le axome? Wòle fia? Ame nene si xɔse le o. Fifia, biɔ ɖoko se be xɔse ke le esi o. Xɔse ke le asi o. Biɔ ɖoko se. Ɖe xɔse le asi o be enu ke me le to ya, ye mate to le me gbeɖe oa? Ne ebe xɔse le asi oa, ebe xɔsea ye la ɖo. Ame ɖe si hã ke ŋgblɔ. Ne be afi ke wònɔ anyi ɖo efi dze, xɔse wɔ anyi be ye ya ye tɔ kpoe nye ya ɖuɖu. Enu ɖe kpekpe ke la kea, vevesese kpoe nye tɔ. Se kpo be xɔse ke le asi oa, eye ya ɖo. Plus wòle yɔ ayaɖuɖua, plus wòle bu tame so ayaɖuɖu ŋuti, plus wòle yɔ ɖoko be ayaɖutoa, wòle to ne ayaɖuɖu be wòbe neva, ne trɔ doze wu leke be le ɖo sã, ne sugbɔ wu leke be le ɖo sã. Ame ɖe le se nya ɖe gɔmea? Ke wònɔ anyi, au lieu que la concentrer énergie wo kpata ɖo projet ko le wɔa be réussite dzia, wòla trɔ sɔ énergie wɔn asɔ nɔ bu tame ku ɖo enya ɖe ke dzɔ sɔ va yia ŋuti. Enya wa ke ŋuti wòle bu tame so edzɔ vɔ. Est-ce que tame wa ko le bua edza na be edza changer a? Nye mu xɔ se o. Parce que enu ke dzɔ vɔ edzɔ vɔ ye. Enu ke dzɔ vɔa edzɔ vɔ ye. Fifia ale ko lɔ ɖo la to le mo. Eye ɖo la nyi susu ke le tagome na wa. Eye míatɔ prophète sena to nene mi gasia game be enu ke le susu me na wa eye le alɔ me no. Enu ke le susu me na wa eye le alɔ me no. Nenyi be egbe wòle biɔ Mawu be ne ve enu, woayɔe tsã be axwetɔ, yeaƒle anyigba, yeatu aƒe, yeanɔ ye ŋutɔ ye be axome. Vɔ ke ne wòmiɔ ŋkuvia, wòmate nɔ kpɔ ɖoko le aƒe wa me oa, nya be game ŋkpɔ su be atu aƒe. Nenyi be wòle do gbe ɖa egbe be wòbe yetsã yeaku Range Rover la, vɔa wòmte le kpɔ ɖoko le Range Rover wa me oa, nya be ye ŋkpɔ sɔgbe la ƒle Range Rover. Nenyi be enu ko le biɔ Mawu, ne wòmiɔ ŋkuvi leke, wòmdza te kpɔ nua clairement, la nya be enu ke le biɔ Mawu eya, eye ele o, eye ele zẽ leke ɖo la zẽ ɖo oa, se kpo be ye ŋkpɔ sɔgbe la xɔ nu ke ye le biɔ Mawu. Wòɖo la conditionner ɖoko tellement be enu ke dzi wɔ lea, wòɖo la kpɔ nua. Wòla kpɔ ɖoko le nene be nua me, wòla kpɔ ɖoko ke wòle zã nene be nua. Ke ŋgbɔ be la va do ŋutilã ŋutɔ tsã. Parce que plus wòle kpɔ ɖoko le emea, plus wòle yɔe be ne va, ye plus be la do ŋutilã kaba. Ɔma te nɔ biɔ Mawu be Mawu ne ve nu le asuƒea, le srɔ̃ɖeƒea, Mawu ne ve nu be ye srɔ̃ nyɔnua ba buna ye, ba bɔbɔ, ba bɔbɔ eɖokoe ne ye, ba subɔ na ye. Ɔma te nɔ biɔ nene be nua Mawu ke au même moment ne wò ŋutɔ nɔ anyia, wò la gblɔ be kpɔ aglãdzetɔ ya ɖa, kpɔ amemabutɔ ya ɖa, kpɔ mu le possible o, ŋkɔ ko le ƒoa, ele nɔ contraire ne ŋko le biɔ Mawua. O nyɔnu ma te na nyanu biɔ Mawu be ne ve nu be ye srɔ̃a ɖe ne nɔ ye gbɔ ba nye ɖeka ye tɔ ba lé be ne tsɛ ya lé be ne gake me ye wòtrɔ le yɔ srɔ̃ wa ŋusua be ahasitɔ nyɔnuwo kpo be dina wòle ƒompo ke mu dze wa ɖo yome ne ŋusua. O mate en tant que kristotɔ adzi vi da ɖe adi be ye be vi ne trɔ zu président ne ye sɔ ye egbe wòla nɔ ke la nɔ to ne be kpɔ imbécile wa ɖa kpɔ ta gã ke be wa ɖa enumanyatɔ tagbɔkunɔtɔ mu le possible o. Ame ɖewo ko se gɔme kaba wodzi viwo ɖo ŋkɔ ne ɖeviwo be fortune, wodzi viwo ɖo ŋkɔ ne ɖeviwo be argent, wodzi viwo ɖo ŋkɔ ne ɖeviwo be prospérité, excellence. Oya ŋke ŋutia plus wole yɔ nene be ŋkɔ ne ɖevia plus nene be nua la nɔ dɔ le agbe me ne eye ne va ɖo pekebe la ɖo ye ŋutɔ prendre conscience a nene be nua ela yɔe vɛ va agbe me facilement. Etsi kpɔkpɔ alo wɔamenɔnyinyia fie betɔ ne dzi le ya. Mi la nɔ secret spirituel ɖe kpekpe. Mi la fiɔ secret, mi la fiɔ adɔmenu o la zã. Vɔ tant que wɔamenɔnyi be mentalité kpɔtɔ le susu me na wa, nya be ŋkpɔ sɔgbe la kpɔ tsi o. Adɔmenu ko zã adɔmenua la dzi be yeawɔ dɔ. Vɔa nu ke dza dzɔa ye nyi be wò ŋutɔ susu ko wòle ɖea, wole bloquer adɔmenua be dɔ. Ke wɔe be ke be forcer vi ɖea, eye nyi trɔtrɔ vi ɖe ke wòkpɔ ye dzidzɔ be adɔmenu ke zã ye wɔ dɔ nɛ. Vɔ en temps normal ne be oke conditionner susuwò ɖo enu ko wòle biɔ dzi ke ŋgbe zã nene be adɔmenua ye wònɔ convaincu be nene be nua esu ye si vɔa adɔmenua la ƒu du tellement be ne wokpɔea wola be adze la be amea yi Benin ye wola to ne be ah wobe temple Emmanuel be ne va. Wola to ne be El Gibor be dɔwɔna ye. Nye nya ne ame ɖe le kplɔm do. Ele veve ɖe be nye ko mía changer míabe pensée. Akpɔ susu ko wo ɖena eye la na be wola sɔ 1 million da alɔ me na wo egbe. O ma te sɔ ne kpekpe o. Vɔa au même moment ko sɔ 50 000 na ame ɖea, ela wɔ nu la to ŋuti o. O la biɔ ɖoko se be leke ya wɔe ɖo ma. O la kpɔe sigbe be etɔa magic ye vɔa mui magic ye o. Mawu ke wɔe va yia, Mawu ŋua ŋku o ɖe. Mawu ŋua kpɔtɔ le agbe. Biblia be il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Be Mawu matrɔ matrɔ be nyi. Ne nyi be Mawu la te sɔ tsikpɔkpɔ, la te sɔ vovo, la te sɔ nyɔname ne Salomon. Ne Mawu la te yɔ Abraham la to nɛ be ebe dzidzimea ele dza ɖo anyigba dzi. Abraham la biɔ Mawu se be, Om na ye vi o, leke wɔ eye be dzidzime la te ɖo anyigba dzi ɖo me? Ye Mawu la ɖe to le xɔ me be ne kɔ te dzi ba kpɔ dziƒo ɖa. Ke Abraham kpɔ aya mea, wobiɔ be ŋke be le kpɔ, ebe le kpɔ wetriviwo. Wobiɔ be wetrivi nene le funu o. Eɖo eŋuti ne Mawu be yemdza te xlẽ wetriviwo o. Mawu to nɛ be nene aƒo dzidzime dza sugbɔ la nɔ anyigba dzi ŋua ke womate xlẽ oa. Mawu ŋua ke wɔea, Mawu ŋua na mínya be yekpɔtɔ le agbe ye yekpɔtɔ le wɔe. Ŋke gbɔ be la so be ewo ke nyi via, wòla nɔ vɔ̃ be nunyɔname masu esi o. Mi Kristotɔwo vɔ̃na tellement be parce que enu ɖi ga ɖe. Kafla lo. Enu ɖi ga ɖe di la nɔ ame ɖe si. Alors que nene ba amea, o le supérieur nɛ, o le ta nɛa. Parce que eze nɔ sigbe be egadzi la nɔ esi wu o nenea. O la bɔbɔ ɖoko nɛ kaka sɔ ɖoko sɔ se Pierre nɛ. Mu le possible. Simplement parce que o ŋutɔ ametia ke le yɔ be Kristotɔ, ke le yɔ ɖoko be Mawuvia, o ŋkpɔ nya ŋusẽ ke Mawu sɔ na o. O ŋkpɔ nya dodo ɖe dzi ke Mawu sɔ na o. Ebe enyi siɔ dzi siɔ. Ne etɔ enyi siɔ dzi siɔ enye via ŋke mu nyo fiɔvi mu nyi. Ne etɔ nye nyi efiɔ dzi siɔa enye via fiɔvi mu nyi. Ne etɔ nye tɔ nyi sika klosalo kunu nyɔna amewo keke ŋua enye via tɔ ye. Nye ma nɔ ƒu du nɔ kplɔ nubu do alo ke nu ke dziɔ mlea ekpɔtɔ le tɔ ye ba kpata mo. Nye ma nɔ ƒu du anɔ kplɔ nubuwo do alo ke etɔ ye sɔ nyɔ na mea sɔ da ɖo gbɔnye ke ŋgble da ɖe va le nubu dziɔ le afi bu. Leke be nya ya ele veve ɖe be Emmanuel vi ɖe kpekpe ne wɔ dɔ so ŋuti ba trɔ bu tame so eɖokui ŋuti. Ne ewɔe ne Abraham, ne ewɔe ne David, ne ewɔe ne Salomo, ne ewɔe ne Job, ne ewɔe ne amegã amegãwo ke wobe ŋkɔ mi se le nublabla xoxoa me. Eye le nublabla yeyea me, ame kewo kplɔ Yesu do ekpɔtɔ wɔe na woa, ŋke ne ma wɔe ne nye ku o. Ŋke gbɔ be la so be nye ku o, mía kpɔtɔ nɔ vɔ̃ be enu ke dziɔ mi la ma su mía si o. Ame ɖe sɔgbe le gaƒoƒo ya me be yeakpɔ tsia. Efiɔ bo ŋkpɔ sɔgbo. Efiɔ bo ŋkpɔ sɔgbo. Nya ke ŋutia. Parce que ŋbiɔ nya o dute ke ŋgbɔ ɖo nya ŋuti. Ao. Efiɔ be enu ke dziɔ lea, o ŋkpɔ le convaincu ne nene be nu. Tant que le convaincu ne nene be nua, tant que enu ke dziɔ lea, mu ɖo lãme no, wɔ ɖeka ku o. Ye o dzi sigbe le ke gbɔngbɔn, o dzi na gbɔngbɔn nene oa. O ŋkpɔ sɔgbe be nene be nua ba su asi o. O le dzi ga, o le dzi nyɔna me, vɔ gbatrɔ le biɔ ɖoko se be leke le wɔ ɖo me. Vɔ Mawu ko le subɔ, Mawu ke be vi wònye, eto nɔ be, kan ɖo dzinye, ɖe kpekpe ke wòbiɔ mama sɔe nɔ. Philippiens 4 verset 6. En toutes choses, confiez vos besoins. Le ŋɖe kpekpe ke me wòle dzi la, ŋɖe kpekpe ke me toa wòlea ɖe, hiã ɖe kpekpe ke wòle dzia, ebe toe ne ye Mawu ye la sɔe nɔ. Biblia egblɔ nya ne mí, mui ɖeka o, mui ve o. À l'heure de la détresse, invoque mon nom. Mu kan ke mo le to, yɔm ma tɔ no. Mu kan ke le dzɔ ɖo dzi o, yɔm ma tɔ no. Se gɔme be nu ke me toɔ lea, nu me toto be nyi, épreuve be nyi, ye musɔ ɖo ɖɔ, enye Mawu musɔ ɖo ɖɔ. Be atoe me na te yi ŋkɔ. Adzikam ɖo la so Emmanuel vi o, adzikam ɖo la so Kristotɔ ɖe kpekpe o. Ne nyi be contrat dza va no, ye woyɔ be va mi signer contrat, wòle wòdza signer contrat, wo ŋutɔ wòle vɔ̃, kan ɖe edzi kpo be kaka wòle aɖo funu ne la dzɔ ke contrat ma la gẽ le alɔme na wa. C'est dans l'ordre naturel des choses. Xixia be se enu ko susua eye la va no. Enu ko susu, enu ko biɔ le susuwo mea eye la va no. Mu hiã be ake nua gblɔ. Idée ke wogbe mettre susu ko gbe ɖe avɔ kpoa anye be nyo do ne xixia be ye dzi be nu ya leke ne va ne. Ame kewo se gɔme nyuie ɖea, wòle akpɔ be le woabe ŋƒoƒoƒo wo me ŋutɔ tsã, ame ɖewo le anɔ dza ƒo ŋƒoa, womezãna négatif o. Si be be enya ɖe ko la gblɔ la yi nɔ be kotea, wo zã ne gbe ɖo. Nke ŋuti o parce wonya be enya ke yewo le gblɔa, aŋe be yewo le do ne xixia. Même ne nyi be enua be réponse la yi nɔ ŋutɔ tsã, o la kpɔ be ela trɔ phrase ɖo ɖe be enu ke be le dza gblɔa ne wosea positif kpo be le dza nyi. Alors que nɔ gblɔ be le. Parce que nya be nya ke le gblɔa, aŋe be nye le do ne xixia. Ɖe kpekpe ke la to le nume ne ya, eye la trɔ yɔ eke le dzi asɔ va ne. Ɖe kpekpe ke la susua, eye la nyi eke xixia la sɔ ne ya. Mu le possible be akpɔtɔ nɔ kpɔ mɔ ne tsi kpɔkpɔ ke wɔamenɔ nyi be mentalité la kpɔtɔ nɔ asi o ŋgba kpɔtɔ le gblɔe ke. Mu le possible o. Ŋɖe kpekpe ke agbetɔ la wa fie be dzona le ya. Ŋɖe kpekpe ke agbetɔ la wa fie miabe tagome ye be dzona le. Miabe susu aɖaŋue mi ɖena ke ŋgbetɔ na nene be nua dzi. Ele veve ɖe be asie nye ko mi le sia. Miatrɔ formate mia ɖokoe. Miatrɔ formate miabe susu. Wokpɔ ale ke ordinateur woɖɔlina disque dur na woa. Míabe susua ehiã be míatrɔ ɖɔli. Míaɖe wɔamenɔ nyuitɔ ke lia, míaɖe ɖa ne míatrɔ sɔ tsikpɔkpɔtɔ asɔ ɖo eme. Míaɖe nugbegblẽ edɔléle ke mífɔna buna ŋuti gasiagamea, míaɖe ɖa ne míatrɔ sɔ nyɔ na dzidzɔe kpɔkpɔ tɔ sɔ ɖo eme. O Kristotɔwo mate nɔ anyi ake nu vɔ kpɔ abe ya etɔ ekpo nyi aɖukli ɖuɖu ku vevesese o. Aɖukli ɖuɖu ku vevesese ke wonya be ekpo nyi tɔ wa ŋke ŋtsi gba le yi klo dzi le biɔ Mawu be ne ve nu ɔ. Eɖo la nɔ convaincu ne nu ke wòle biɔa. Eɖo la nɔ susu me nɔ be enu ke biɔ le esu esi vɔ. Se esu yesi ke ŋgbɔ ye biɔɛ. Ŋke nyi xɔse o. Xɔse nyi be anɔ di ŋɖe ke om le kpɔ ku ŋkuvi oa. Vɔa kankan ɖe dzi ba nɔ asiwò be nene be nua ele nyawo. Xɔse nyi be enu ɖe mado ŋutilã ko la te kpɔ physiquement leke o. Vɔa aɖo conviction be nene be nua ele exister eye ele wɔe be dɔ nyawo. Enu ke nyi xɔsea ye wɔn. Donc tant que xɔse wɔa, ŋkpɔ changer na wonya be egatɔ wònyi, na wonya be etsitɔ wònyi, na wonya be esiɔvi ye wònyi, ye wòɖo la ɖu siɔ le afi ɖe kpekpe ko la to oa. Tant que xɔse oa, ŋkpɔ ɖe wɔn siɔ oa, edɔ gba kpɔtɔ ke wòɖo la wòso ɖo ko ŋutia. Xɔse wa ɖo la sẽ ŋu tellement be ne wogba be ame mile le funu, amewo woɖo diplôme wo, woɖo qualification wo, woɖo expérience wo. C'est-à-dire ne wosɔ ku wo ɖo te, womdza gogo le afi ɖe kpekpe oa, xɔse wa ɖo la sẽ ŋu tellement be ne eve ɖo funu ŋutɔ tsã wola kpɔ akpata vɔ eye wola sɔe nɔ. Xɔse wa ɖo la ɖe sion be agbo ke amewo ŋute le hu o, malgré que ŋusẽ le woasi sɔ wu woa, ne woyɔ ɖo funua wola hu agbo wɔn za ɖe la va yi ke ame ɖe kpe ma nya ŋke dzɔ oa. Xɔse ke be nya mi le gblɔ, nye le gblɔ xɔse le ayame kpo. Xɔse wa ɖo la to nɔ be wotsɔ la te ɖu nu le 2 février. Xɔse wa ɖo la to nɔ be wotsã wola te ɖo avion. Xɔse wa ɖo la to nɔ be wotsã la te xɔ 500 millions be contrat. Xɔse wa ŋgba nɔ ɖo ɖe ke ne wosɔ 500 000 gbalo na wa, marché de 500 000 no sɔe na wa, aɖo xɔ me anɔ anyi, anɔ xlẽ 500 000 aka nu ba dze dzi o le gbɔ. Ao. Mui xɔse o. C'est dit ega o la nɔ se leke kpoe ke ne edza le me no vɔ kpoa, adzo le ga anɔ ƒo titititi 500 000. Nene nyi 500 000 o. Nene nyi 500 000 ke au même moment la te le 500 millions. Nene nyi 500 000 ke au même moment la te xlẽ milliard. Nɔ dzo le xlẽ 500 000. Ne wòkpɔ 500 000 dzo le ƒo le gbɔ tititia, efiɔ be oya plafond wɔ yɛ magba te va wu 500 000 o. Ame ɖe le se ne gɔmea? Ame ɖe le kpɔ dɔ ke be ɖo la trɔ so eɖokui ŋutia? Mu kan peke le asi o. Wòkpɔ ke le ƒomƒo ya, ame ɖe nɔ anyi le biɔ se be eya ye be pe ya dzo yia, leke la wɔe ɖo? Mu kan peke le asi o. Tant que agbe gbɔngbɔn kpɔtɔ lea, wòle agba te wɔe. Tant que amenuvevea kpɔtɔ su asi o, be wòle afɔ vete, ŋusẽ le asi oa, wòle agba te wɔe. Ɖe mɔ be yayra ke Mawu di la sɔ na woa, ne sɔe nɔ ba de blibo ba gbã gbo le agbewo me. Ɖe mɔ be leke Mawu di la trɔ ŋutinyawo ɖo ne anyi ɖaseɖiɖi le amehaviwo domea, ɖe mɔ be nene be nua ba do ŋutilã le agbewo me. Ne le nenea, wòɖo la nya ha ke wòle adoa. Ame ɖe se nya ɖea? Wòɖo la nya ha ke wòle adoa. Ne wònyi wɔamenɔ alo wòyɔ ɖokui be wɔamenɔ ye wòle do wɔamenɔ be ha, nya be mitrɔ zu wɔamenɔwo carré ye mi la nɔ wɔamenɔ nyinyia me kaka sɔ yi. Ame ɖe se nya ɖea? Ne wòkpɔ doe dzesi be yemui wɔamenɔ, yetsã la te ɖu nu le siɔ be kplɔ ŋuti eye wòkpɔ ɖokui wòle ɖu nu le siɔ be kplɔ ŋutia, mu kan ɖe dzi nɔ be le madidi mea, agbo ɖe la hu, opportunité ɖe la zẽ nɔ ke wòla trɔ biɔ ɖokui se be edze le sie ya me. Afi ke amewo xɔna audience, woxɔna audience yina, vɔ wola xɔ audience ŋutɔ tsã womate kpɔ amea ŋuti le oa. Wɔwɔ la yi ke womdza xɔ audience tsã o, ame ɖekpe tsã ŋdza bloquer mɔ na o, wokpɔ amea mi la do go. Ke ne wòdze agbadzoa, ela gbɔ ŋke be ɖo la wɔa nɔ. Vɔa gbe nene be nu ba dzɔa, woɖo la conditionner ɖoko. Woɖo la nya be nene be nua la te dzɔ ɖo ye dzi, ye nene be nua ele dzɔ ɖo ye dzi. Woɖo la nya ha ko la doa. Ne woku ame ɖe mi do na ha, ye gake me ye wobe dze wɔ projet ɖe, wogblɔ ebe nya nɛ. Ye eya ne ke nu vɔ kpɔ la tɔ be o. Tasi wɔ nua enua marché no lo. Ŋkɔ tsɔ dzɔ nuo. Ame ya leke wɔ nua ayi fɛnkpo be ɖu lo. Ŋkɔ tsɔ dzɔ nu. Nene ba amea tɔ te be hadodo. Projet ɖe ko sɔ be ya wɔ, nu ɖe ko sɔ be ya wɔ. Ye ame ɖe ya le kpo. À chaque fois no gblɔ nya ɖea, eya côté négatif ye kpo be kpɔna. Gbegble teƒea kpo be kpɔna la trɔ be o. Ne wowɔea, nu ya leke la dzɔ ɖo dzi o lo. Ne wowɔea, ame ya leke wɔe va yi, mu nyɔ nɔ lo. Tɔ te hawa dodo. Amewo edza dɔn wo yi ŋgbe dome. Onya ŋke dzɔa? Eya non seulement wa ame nɔ nyinyia le susu nɛ vɔa ele be mo ele epinière ŋutɔ tsã. Ehun ke le sra le lãme nɛa, wa ame nɔ nyi be hun le sra le lãme nɛ. Malɔ̃ gbeɖe be ya ta tso na yi ŋkɔ. Nya ha ke wòle adoa. Eha ke wòle ado be la trɔ̃ be mi ma wɔ eya lekea. Eha ke wòle ado ye wòle asɔ projet ɖe va be la ne la bu susu ko la be onye projet ya nyo. Vɔa ne tɔ be wògba trɔ wɔe lekea ela gba nyo wu leke wòle susui ɖoa, eha wa ye wòɖo la do. Eha ke la kpe ɖo ŋuti o be ayi ŋkɔa, nene be ha ye wòɖo la do. Eha ɖe ya le ke ne wòkui mi do goa, ame nya, ame nya gbɔgblɔa kpoe. Wòkpɔe ke kɔsi wa wɔ nyi soa. Kaka mi gblɔ kɔsi wa tɔ vɔ ŋkpɔ vɔa, ela sɔ kɔdzo tɔ sɔ ɖo eme, asɔ abla tɔ sɔ ɖo eme. Mianɔ te ɖo fũ gaƒoƒo ɖeka, gaƒoƒo ame eve. La gblɔ adzadze amewo tɔ aa, vɔa kɔsi wa ke be nya gblɔ mi la, kɔsi wa do agban ɖe asi me wa. Edza va yi di ga. Tɔ te ha wɔn dodo. Eha ke la kplɔ yi ŋkɔa, eye wòla do. Ame ɖe ke le to nɔ be yetasi wɔ nu ya va yi, ye fofo ɖe wɔ nu ya va yi, marché ne wa. Toe nɛ be fofoa ye wɔn, be eya ye. Afi ke fofoa gẽ lea, eya la ɖu dzi le fũ. To ene be enu ke du blibo ŋute wɔwa be eya ye la wɔe. Ɖoa Mawu ɖe le esi. Ye Mawu ke le esia magblẽ ye ɖe o. Eye ɖe to le eke dzɔ va ya me. Eye ke la gba ɖe to le ya me. Oɖo la wɔ confession de foi. Xɔse wa eɖo la sẽ ŋu tellement be ela ɖo ga ne va ɖo gaƒome be la ɖoa ame le ŋuti o eye mle ɖe susu nyuie na o ŋutɔ kpoe la dzo. Ɔnya ŋke dza dzɔ la be wɔyɔ le wɔ ɖoko ŋutɔ. Be wɔyɔ kpɔ na ɖoko ŋutɔ. To ne be fa ɖoa mui destin ɖeka eye le mia me via si o. Enu gbogbo to le anyigba dzi, enu gbogbo tsã to le anyigba dzi. Ne ya va be ya kplɔ amewo do ya, oyɔ va be amewo ne kplɔ ye do ye. Ame ɖe se ŋke ŋgblɔ gɔmea? Ne be eya va be ya kplɔ amewo doa, owo kele se ŋkɔ le gaƒoƒo ya mea, oyɔ va be amewo ne kplɔ ye do ye. O va be ya nyi leader ye. Et en tant que leader, a leader be ha yo la do. Eme ɖo la kɔ nɔ nyuie ɖe. Eye oɖo la dzra ɖo ko ɖo. Ne nene be nua. Oɖo la dzra ɖo ko ɖo. Ne nene be nua. Ne om dzra ɖo ko ɖo, om sɔgbe, om préparé apo mentalité leke be ɖo la nyi ɖo wa. Ŋgblɔe sã mi la wɔ dɔ ɖe kpekpe. Amewo la nɔ ɖi ɖase, vɔ la wɔ nɔ asi be be tɔ wa mle zɔn nene. Ao. Ao. Ele so fie gbɔ. Apo fia leke wo conditionné ɖo. Susu wa ɖe leke wo conditionné ɖo. Mentalité wa ɖe leke wo conditionné ɖo. Ɖo wo conditionné ɖo ame nɔ nyinyi tɔa dzia alo ɖo wo conditionné ɖo tsikpɔkpɔ tɔa dzi. Ɖe wo conditionné ɖo ame nyinyi tɔa dzia alo ɖo wɔe ɖo tsikpɔkpɔ tɔa dzi. Conditionnement leke wodzra susuwo ɖoa ebe nu eye la su asi o. Enu ke le susu me na woa eye wòle ale ku alɔ. Enu ke le susu me nɔ ye wòte kpɔe, wòmiɔ ŋkuvi wòte kpɔe be do ŋutilã le ŋkuviwo dzia nene be nua ye la do ŋutilã le agbewo me yɔ. Le gaƒoƒo ya mea, kpɔtɔ yi ɖokuiwo me. Na biɔ Kristo be ne purifier ye be mentalité. Biɔe be ne klɔ ye be susu ne ba trɔ formater ɖo nyɔna be susu dzi, ba trɔ formater ɖo ɖagbe be susu dzi. Ɖekpekpe ke le susu me nɛ ke mu kɔ ebe ŋkɔ ŋuti o, ke mu na be ye yi ŋkɔ oa, ne ɖe nene be nua dzo, ne ba kpe ɖo eŋuti be ye be susua ne ba te trɔ.